Usuarionan di binticuatro ora dot com un feliz dia. Awe nos ta na San Nicolas. Dikon? Pasobra awe nos ta na Bottom Hill Weg. Dikon? Pasobra manera bos na mes por wak bitras sigur un mini dom akinan na Bottom Hill Weg. Kantidat di sushi, tin taira, tin diferente kos tira akinan. I manera bo sa dom ta sera, dus tur hende ta buska un lugar Pa asina ei hasi e nan trabou mas fásil di djis yega buska kualkier mondi i depositá nan sushedat. I ta p'esei mes awe mainta nos ta kina nan i por kolmo nos a topa sigur ku un kontratista ku ta traha ku Serlimar ku ta hasiendo nos ta bisa e área aki limpi. El a notifiká mi, Leo, for di ayera nos ta bezig ta hasiendo esaki limpi, ta hala hark, ta hala hera un banda, ta hala taira un banda. I awe mainta yega na e sitio, un otro grupo, nos ta bisa un otro sero di sushi ku a wòrdu poni un biaha mas ayera tardi, entre ayera tardi ku ayera nochi aki na na Bottom Hill weg. Dus e ta e ta inkreibel kon hendenan por djis trese nan sushedat akinan, bo ta wak ku asta nan a sende nos ta bisa un parti di kandela, dus nan sende sushi na kandela. E ta peligroso. Bo ta den un área di naturalesa, hopi sushi. Si bo wak rònt tin hopi sushi, tin konstrukshon di manera pego, samènt, tera abou. Tin asina hopi sushedat i ta p'esei mes e kontratista di Serlimar ta bringando dia pa dia, nos ta bisa ta hark, pero kada dia e sushedat ta keda bin. I ta p'esei mes nos ta pidi un instansia manera un Bureau City Inspector pa por fabor si e por yega aki na na Bottom Hill Weg pa duna un man. Pa duna un man no solamente no ta pasobra tin e kontratista di Selimar ku ta hasiendo esaki limpi, pero ora ku bo ta un persona so ku ta purba di hasi limpi i kada dia ku bo bini i ta keda un sushedat, E ta bira difícil pa bo por logra cu bo meta. Y ta p'esey mi ta pidi instancia por ta manera un DW of un un Bureau sin Inspector pa yega kinanan y pa bin cu un grupo haci area aki limpi y si por celere cu baranca of con cu ta pasobra ta imposibel e suciedad cu tin aki na Bottom Hill Weg. Ta p'esey mes nos ta kinan awe mainta e pober meneer tin dos dia caba ta purbando di hasi limpi, pa tene área aki limpi, pero kada biaha ku e presentá na e sitio pa sigui hasi limpi, tin un otro sero di sushi akinan mes na Bottom Hill Weg. Pero mi no a kaba ainda, mi ta bai koba un otro parti. Asina mes, awor aki nos no ta muchu leu di Bottom Hill Weg, awor aki nos ta letterlijk na Juana Morto Straat. Akinan ta un otro mini dump. Bisiña di Bottom Hillweg. E ta increibel un bia mas cu hendenan ta pasa y tira suciedad. Aki tin palet, aki tin hopi sushi, bestia morto. Mi ta para aki nan ta notificando pueblo di Aruba di e situacion di e mini dumpnan cu tini y e holor ta sumamente desagradabel, un holor stinky. Atrobe ta pidi instancianan concerni pa por fabor bin tira un bista ora cu boso keda cla na Bottom Hill Weg, por fabor yega kina mes na Joana Morto Straat cu ta net bisiña di Bottom Hill Weg, unda cu tin diferente sociedad, manera mi a menciona, tin palet, tin saconan di sushi, tin bestia morto, tin diferente cosnan sushi tira kina. Full e strip aki tin diferente dumpnan chikito, diferente mini dumpnan chikito cu ta a wordo buta. Ne e kaya aki di Joana Morto Straat i tambe den mesun strip di unda ku nos a kaba di bini ku ta Bottom Hill Weg tambe den ful e kayanan diferente mini dump diferente mini dump tin enanan ta un kompletamente un kaos aki riba nan den Bottom Hill Weg i tambe den Joana Morto Straat p'esei mes nos ta pidi Bureau City Inspector pa por fabor Wak si bosnan por yega akinana i duna un man pa asina e por hasi e lugar limpi. I pa esnan ku ta hasi esaki limpi, kòrda ku ta bai yega un dia ku bo ta bai wòrdu gará. I ora ku nos gará bo, nos ta bai saka bo potrèt, nos ta bai gará bo, kere mi, nos ta bai filmá bo pa Demostrá pueblo di Aruba ken ta e personanan ku ta hasi e tantísimo sushi ku tin den Joana Mortostraat i Bottom Hillweg, un holor hopi desagradabel. Mi nòmber ta Leo Geerman i sigur nos ta promé den notisia.